Yeah, man, glory be to the Most High, give thanks to life. Burn it down to the ground. Life is the greatest thing, you know what I mean? And we continue pressing the fire. Going through a lot of stuff, going through a lot of things, just trying to make it work. But anyway, if yuh nuh subscribe, subscribe now. 'Cause tek weh yuh tek and go do weh yuh do. One love. Nuff respect. We get 70,000 and we're going forward. Thank you. Nuff respect. Welcome to the family. Join the family. Carry to 100, 200, 300, 400, 500. Yuh know it go. Burn it down to the ground. Watch a movie. Tell me what yuh think when yuh done. And like and share. Leave a comment. Let's go. Na, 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 na. Yeah, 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 yeah. Yo, David and a Hitman. This world that we're living in, it's not so forgiving. Don't cut her out. Don't cause your eyes a hurt. Let he who have no sin cast the first stone. 'Cause she's not alone. Yeah. She got her son at home, hungry. She got her son at home, hungry. She's a single mama, she's a breadwinner. And she can't go home tonight without her son dinner. She don't matter if she don't eat, but as long as her son is hungry, she just can't sleep. So from thieving to preaching, from stealing to preaching, it's just a life that we're living, and life keep on teaching. You can move from stealing to preaching. Puppy, I'm going to work later. What you need? What you want me bring up to you? KFC. Alright. Anything else? No, just that. Alright. Yeah. Lock up now and make proper breakfast and ain't no foolishness. Alright, mama. Mommy. Yes. Oh, thank you so much. Mama seh give mi fi put it on charge last night. Oh, thank you so much. And one more thing, Mommy. When I get a paycheck, you can buy mi Xbox 360, please. How long ago mi buy yuh Xbox? One dem mash up. You think I have money to waste? I'll try. Alright. Later. Later. Yo, Raj, wah gwaan? Oh, mi deh, man. No, seh, no, seh mi nah forward over deh, though. Mommy tell mi seh him a buy mi one Xbox like a fi yuh, so nah forward over deh, mi just a over mi yard and gwaan build back yah, man. Okay, so when mi a play James Bond wid Troy, and mi beat him up inna a game, him waan tek it like a war, bredda, and a game we a play. Mi nuh deh pon dem style. 'Cause mi nuh waan hurt nobody, yuh know, youth. Yeah, man. Alright. Yeah, look him up. Don't cut her out. Don't cause your eyes a hurt. Let he who have no sin cast the first stone. 'Cause she's not alone. Yeah. Mommy, why yuh doing so early? Yuh know seh dem fire mi though. So wah yuh do now mek dat happen? Yuh will see it pon di news. Mi really nuh waan talk bout it right now. See it pon di news, mi nuh understand. Can yuh imagine seh fi mi friend tell mi seh she a go pon lunch? When mi tek a start, dis girl fly out gone a Canada wid di bank money. But because dem know seh a fi mi friend and dem see mi and her a talk, dem think mi have something fi do wid it. Nuh know wah go happen, yuh know. So dat dem fire fi mommy? Mm-hmm. Mi tell yuh bout dis government system, yuh know. Dem nuh waan see nobody inna di community rise up and strive. Dat a fi yuh friend, she name Keisha. Mm-hmm. God, no. But yuh nuh do nothing though. Dem nuh, a nuh like dem ketch yuh a do nothing or yuh and her did inna it too, so why dem fire yuh? Dat a dat. Di Lord knows best. But so yuh go, mommy? Wanna kill and mek yuh stronger? Mi really nuh know wah mi a go do. Even di Xbox weh mi promise yuh, mi nuh see how dat possible anymore. Well, mi understand, mommy. Yuh see mi? Until yuh can buy. Mi nah go be fussy all when mi want it. Glad yuh understand. Yuh did eat breakfast or? No, right now mi just hungry. And mi not even get pay yet. So wah yuh go do? Wah yuh want fi breakfast? Wah wi have here? Wah wi have? I think egg and something in there. Alright, yeah, wi can do dat. And then di rent a come up, Lord have mercy. Go look bout it fi yuh, just change off yuh clothes and something. Yeah, man. She got her son at home, hungry. She got her son at home, hungry. She's a single mama, she's a breadwinner. And she can't go home tonight without her son dinner. She don't matter if she don't eat, but as long as her son is hungry, she Hey. Weh yuh deh, sister? Mi deh, yuh know, tek a rough life easy. Yuh nuh know wah just gwaan. Why yuh sound so down? And yuh eyes up inna yuh ear. Nuh bother dem down, down talk deh, yuh know. Mi pass dat right now. Big job yuh have, mi sister. Mi pass down right now. Mi more than down right now. Listen, dem just fire mi fi di whole idiot bank deh. Nuh di one Keisha, she go wid di people dem money a Canada. Tell mi seh she deh go pon lunch. Yeah, but di fact seh dem see mi and she a talk up, talk up from when, dem feel seh mi have something fi do wid it. Mi seh a lucky mi lucky. Mi seh. Mi a seh a lucky mi lucky dem nuh carry police come pon mi in deh. A lucky mi lucky. Wah yuh mean nuh think bout it? Yuh understand di gravity a di situation right now? This is a legal matter, plus mi have rent fi pay, mi have pickney fi tek care a. Yuh know much it. Mi nuh have nothing much inna mi account. Memba seh mi have other things fi do. Memba seh mi just done pay fi CXC fi Puppy. Look how much things mi deh so. A mi alone, yuh know. When yuh get di bank work, yuh know, I just seh, yuh know, sister, don't go live up at di uptown place, it's so expensive. Choose a likkle place, a one place apart, yuh know, seh yuh can manage di rent. 'Cause mi tell yuh seh when dem put dem dear rent place dem, yuh go get a bad feedback in di longer run. Yuh know what I mean? Well, life haffi live. So why mi go deh mek good money and nah live good life? No, yuh a mek good money, yuh save good money. So yuh go want good money, good time. Well, this is very unpredictable. Mi never plan fi all a this. know, such is life, mi sister. Nuff a di things dem happen to mi, mi never plan fi it, but it just happen. Yuh know what I mean? How yuh think mi get five jacket? Mi never plan fi five jacket. Listen, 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 listen. Yuh nah tek my situation serious, yuh know. Mi feel like mi go call yuh back. Why, yuh know yuhself, look, seh mi waan do dat fi yuh though, but just rest easy. When I check on the day, man. So, mi rent almost due. Yuh nuh have no 40 grand put down weh yuh waan lend mi? Know yuhself, man. Forget a piece of food. We go ensure seh we fi dat fuck mi rent, yeah. But get up off yuh foot. Get up off yuh, no matter, sit down inna no corner and try to decide yuhself. I know that. I know that. We come from a Maroon tribe, yuh understand? So we nuh piece of food. But down fi one day, but come on, get up yuhself, brush up yuhself and get ready again. Yuh hear mi? Yuh know seh mi love work, right? But wid all a dis weh just happen, mi nah go get no good recommendation, yuh know. No worry about dat, man. When one door close, many windows open. Yuh jump through one window, door dem close. Yuh hear mi, sister? No bother mek life put yuh down, or yuh put down life. Yuh hear mi? Well, mi know mi nah give up, dat is one thing for sure. But mi just nuh see di way out right now. Yuh nuh need fi see it, man. Talk Stevie Wonder about yuh, I know yuh nuh see nothing at all, yuh still survive. Yuh know what I mean? Yeah, man, but anyways, just come see me, see me as soon as yuh can. Yeah, man, keep yuh head up, though. Mi nuh like when yuh sound so down, yuh hear? Mi haffi down, it just happen, a nuh like a long time it happen. But anyways. Yeah, man. Later. Brush off yuhself and up again. Later. Alright, money. Can't sleep. So from thieving to preaching, from stealing to preaching, it's just a life that we're living, and life keep on teaching. You can move from stealing to preaching. When you look around, there's a lot of thief. And there is a lot of thief, but you just can't see it. Some stealing your time, some stealing your dime, some stealing your. Which part yuh a go now? Mi just a walk, yuh know. Mama seh a 12 o'clock mi a go a school and yuh nuh gi mi no lunch money yet. Lord have mercy, man. So much stress yuh a put pon mi. Yuh know seh mi lose mi work. Yeah, Mama, but yuh nuh gi mi no lunch money, mi haffi go a school. Mi know seh a fi mi responsibility. Just gi mi some time. Mi a go sort out. Yuh a go a school today. In the name of Jesus. So weh yuh seh yuh a go? A down a mi friend mi a come from, Mama, mi tell yuh. Alright, hurry up and gwaan up. Mi a go mek yuh money now. Hey, Mommy. Mom. Yeah, mi get di money, yuh know, mi get di $5,000. Yes, yes, ma, $5,000. Little girl, what's your name? I never see you around here before. Oh, my name is Kena. You live around here? No, we just moving, yuh know. Oh, you're just moving. Okay, you seem like a nice little girl, though. Yes, ma'am. Alright, give me a hug, give me a hug. Man, so you're alright, though? Yes, ma'am. Alright, alright, alright. Yeah, man. Yes, ma'am. Yes, man. Yes, man, yeah. Alright. Take care now. Say hi to your mommy. Alright. Yes, ma'am. We just need for a nice day. I just have to tell you. Bingo, mi son, mi bingo. Whew. Bingo, mi bwoy. Yuh need fi go ready and go a school, yuh know. Mi get one likkle 5 grand off a di road. A five bills more yuh spend out deh. Yuh haffi go do without lunch today. Thanks, man. So just pay yuh fare and buy one likkle soda drink so yuh nuh drop down. So, yuh gi mi lunch when mi come back? Look if yuh can see nothing weh yuh can mek carry go a school. Mi have cover plating. Alright, mi a get ready now because time at 11:30. A single mom with with a hungry child at home. She's just like a dog that's searching for a bone. She gonna go from stealing to preaching. It's just life, a lesson, keep on teaching. You can move from stealing. Come back. Mommy, mi hungry. Mi eat not too long, but it feel like seh mi never eat. Don't worry yuhself. Yuh know mi a go tek care a yuh, right? Yes, ma'am. Mi know one old lady cross deh so. She have some franks and baked bean and macaroni and cheese. A dem something deh yuh like. So mi a go try and just go in. Mi a put this over mi head. Mi a go just sneak in and tek up har grocery dem and come. Alright, mommy. Just be careful, please. Dat mi a beg yuh fi do. Yeah man, nuh worry yuhself. Yuh know seh mi always careful. Right, mi never get ketch and mi nuh think mi a get ketch, yuh know. It's a big shopping she go pon, yuh know. So sharing is caring, man. Let mi just mek yuh move so yuh can get something fi eat, go a yuh bed. Alright, ma'am. Alright. Don't cut her out. Don't cause your eyes a hurt. Let he who have no sin cast the first stone. 'Cause she's not alone. Yeah. She got her son at home, hungry. She got her son at home, hungry. She's a single mama, she's a breadwinner. And she can't go home tonight without her son dinner. She don't matter if she don't eat, but as long as her son is hungry, she just can't sleep. So from thieving to preaching. What is What you doing in my house? From stealing to preaching. It's just a life that we're living, and life keep on teaching. You can move from stealing to preaching. When you look around, there's a lot of thief. And there is a lot of thief, but you just can't see it. Some stealing your time. Mommy, auntie. Auntie. Dem broke mi up, mi son. Dem broke mi up. Yuh mean dem broke yuh up? Explain to mi. Why, mi never know seh so old woman coulda lick hot. Know seh one old woman window mi go through. Old woman gi mi a whack out a him stick. All mi side. Mom, to yuh side, mommy. Feel like mi ribs dem shift up like dem broke, man. But go a di doctor. Di doctor tell mi seh mi a go need 6 weeks bed rest before mi can do anything else. So dem a seh bout yuh ribs, mommy, yuh have one fracture ribs or what? Mi nuh understand wah a gwaan all now. Yes, mi son, mi have a sprain hand and bout two part a mi ribs fracture. God know, mommy. Yuh know seh yuh just deh, right? And lef mi and tell mi seh yuh a go pon di road. It happen so fast, yuh come back in and, bwoy, mommy, di sleeps nuh love nobody. And mi really nuh waan lose yuh because yuh mean so much to mi. Mi nuh like how yuh a go pon di street, mommy, and yuh a hurt yuhself. Suppose she did kill yuh, mommy. Mi woulda get one call now seh something did. How mi woulda live wid dis, mommy? How mi woulda live wid dis fi lose yuh? Mommy, please. Just stay home, as weh dem seh, and tek yuh 6 week rest, because yuh really need it fi real. Although mi understand seh when yuh go pon di road, a dat help yuh fi feed mi, but it rough. Dat a one very hard decision fi mek right now. Mi know mi suppose to learn mi lesson from all a dis. But how yuh expect wi a go eat? How yuh expect mi a go manage fi pay fi dis place monthly? How mi a go do all a dat? Remember, yuh know, yuh father nuh inna wi life anymore. Wi nuh have no family. Mi just have yuh and yuh have mi. And yuh not even reach di age fi get one likkle work yet. Yuh still a go a school. Mi nuh have a choice but. Mommy, listen weh mi a seh. Mommy, di best thing right now is just tek a rest, Mommy. When yuh reach a bridge deh, wi cross it about getting di bills and pay. Yuh health come first, yuh know. Come carry yuh in, come mek yuh lie down. Di rent a must due, yuh know. Mi nuh know how mi a go manage, but mi will get some rest. When yuh reach a bridge, yuh cross it. From thieving to preaching, from stealing to preaching. It's just a life that we're living, and life keep on teaching. You can move from stealing to preaching. Who dat? Open di damn door, boy. Daddy, weh yuh a do yah now? Yuh ask too much question, man. Weh yuh mother deh? Mi nah talk drink rum, Daddy. Listen, a mi and yuh, a mi and yuh buy it. Eh? A mi and yuh buy it. Come sit down yah so, man, a chat. Man, mi good, man, mi nuh drunk, man. Just relax, man. Mi know fi walk, yuh know, man. And mi teach yuh fi walk, yuh know. When yuh mother gone a work, mi fi a yard, yuh know. Daddy, Daddy, man, a chat, man. Hold on, no. Hold on. Oh, God. What happen to us? Yuh know seh dem rum money deh. Money weh yuh a spend pon rum, yuh coulda tek it come gi mi though. My money? What amount a money yuh mother tek from mi? A it mek mi start drink. Yuh a come talk bout tek my rum money. Yuh nuh big bwoy now, man. Weh yuh mother deh? She inna room lie down, yuh know. Weh yuh want her for now? Eh? Weh yuh want her for? Want talk to her, man. Mi nuh know if she want talk to yuh, but mi call her still. Call yuh mother. Yuh nuh know why come deh? Nah, nothing yah fi yuh. Mommy. Ooh. Ooh. Oh, boy. Oh, God. Weh yuh come with? A Daddy seh him come fi talk to yuh, mi nuh know why. A drunk mi drunk, high mi high. Why yuh let dis man in di place? A broke yuh hand, broke. Why yuh let him in here? A who broke yuh hand? Sit down yah so, man. A who? Why yuh a tell di bwoy nuh fi let mi in? How much money mi gi yuh fi him when him did was a likkle toddler? Anyway, a who broke yuh hand? Yuh come in yah ask one bag a question. Yuh a parent in here? Listen mi, yuh know seh mi nuh have no money now. Di money, likkle money weh mi have, I fi just drink likkle spirit to catch up back miself. But seems like it a flatter mi down sometime. So a mi alone get puppy? Yuh nuh have di money, but mi fi have it. Yuh a woman, mi a man. Mi hard fi get work. When mi used to plant likkle yam, mi did follow mi a come plant it. Mi woulda have di whole field now. Mi haffi put it down 'cause mi deh drunk every day. Mi cyaan manage it. I think yuh need fi leave. Yuh nuh serve no purpose inna mi life or inna mi house. Come out. A so yuh a gwaan wid mi? Half a mi a plan future wid mi and yuh. Mi a go get a likkle piece a food, yuh know, and a mi a gwaan so wid yuh. Listen, nuh follow anything weh yuh mother tell yuh a lie. But Daddy, yuh nah do yuh job fi true. Your mother left mi fi a man because mi start drink rum. Hey, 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 it's not time. Daddy seh yuh nah mind mi. No. And mommy alone a do it, yuh know. Listen, yuh expect mi fi tek out mi dollar, give yuh mother and him live wid man yah? A mi and her alone live yah. Yuh never understand dem time deh when yuh did young. Gwaan, gwaan. Mi nuh pay. Mi cyaan bother yuh. Come in, mi deal wid dis. Just tek him out, tek him out. Come on. Back round now. Mi talk to yuh. Hold on, hold on. Memba seh mi never call him jacket. Yuh still a talk him yah? Mi deal wid him. Tek time. Daddy, come, Daddy. So, a mi a show yuh sober now, Daddy. When yuh good, yuh come back and we talk. We cyaan talk now. Den mi sober, mi can tell yuh. No, no. Mi nuh think dat. Yes, mi nuh jump. Yuh seh mi sober, so mi tell Come through now, Daddy. Mi a one care fi yuh. Tomorrow yuh come check. Tomorrow, tomorrow. Mi know seh rum mek yuh a talk pure foolishness and all. No, mi have mi car out deh, X5. Tomorrow yuh carry come show mi. And show mi, nuh waan see it tonight. So, yuh a put out yuh father? No, a nuh yah yuh live. So, mi coulda sleep wid yuh mother tonight? No. Mek up it back wid yuh mother now. She nuh want dat. Later. Ah, mi a do dis. Yuh own father. Alright, Daddy. So yuh slap mi inna mi face. Later, later. When you look around, there's a lot of thief. And there is a lot of thief, but you just can't see it. Some steal. A who dat? A yuh son. A who? Come in, man. A gwaan. No. Yuh know seh a link mi come link yuh though, because nothing nuh up a yard fi eat, yuh know. No food, nothing at all. And mommy lose her work. So yuh know seh right now she deh a yard and she nah do no work at all. Mi didn't even have no lunch money fi go a school, so mi come ask yuh if yuh can give mi a lunch money fi go a school fi di week. Bwoy, mi son, tell yuh di truth, yuh know. Catch up at di wrong timing, but wah mi can do still? Try mek dis serve fi di week. Daddy, thousand dollar? When I was a boy, a $5 mi get fi go a school. And mi mek it serve mi fi di week. Daddy, $1,000 just one day lunch money, yuh know. One day weh? Man mek likkle tea, use $200 each a day fi pay fare. Yuh only waan know seh yuh reach a school and yuh come back home, dat's all. Tek drive go, seh yuh won't sweat when yuh reach a school and walk come home. Alright, so give mi another money den fi supermarket den, fi buy likkle grocery den. Fi cook or Alright, so mi have 100 and a left and one lollipop. So yuh mek up yuh mind. Mi nah have nothing more. So mi go do wid dat? Dis can go a suck pon it. Yuh nuh haffi done it fi di day. A crave pickney done fi it fi di day. Yuh suck two time and yuh put it back inna yuh bag. Mi nuh deh pon no sucking business, Daddy. Well, mek it tan den. Di artist never go. Carry di money and a go stir up inna oil and mek two dumplings. So weh yuh get computer from? And mi want computer fi do mi SBA. Look how long mi ask yuh fi computer, Daddy. Nah work, nuh bother go pon. So a who yuh tek it from now? Fix it and give mi now. Go fix, mi seh nah work. Mi try. Bwoy, Daddy, no matter anytime when mi come ask yuh fi money, yuh ever give mi whole heap a excuse. Thousand dollar. Alright, give mi it back. Oh, very good. 'Cause mommy want it and mi want it. Oh. Mi carry go over yard. Mi nuh have it, mi nuh have no money and I'm broke. So when mi can check yuh back den? When mi can check yuh back? When I can what? Check mi back. But mi tell yuh di truth, mi nuh Bill Gates, yuh know, so mi cyaan tell yuh, but in God hands, yuh will know. Same way how yuh know fi come get mi di last $1,000, when mi did want fi buy a drink, yuh can do di same thing again. Alright. Be safe pon di road. So, yuh give mi taxi fare fi go back up? No, Jesus, mi nuh have it. Mi broke, give mi back di thousand. Give mi back di thousand. Yeah, give mi 5,000. Yeah, man. Mi give yuh 5,000. Yuh nah give mi no money, Daddy, 'cause mi know yuh tan. Yuh nah give mi. No, man, mi give yuh 5,000, man, 'cause since as yuh want taxi fare, mi give yuh 5,000. Give mi back di thousand, no, man. Yeah, mi good, mi good. Good thing. Yeah, man. Wait till mi buss as a artist. Mommy alone mi a carry pon di plane. Yuh a tan out and suffer, what? Mi love Jamaica, yuh know, 'cause mi can go pick breadfruit off a people tree. Good girl, weh mommy deh? Mommy inna di bathroom deh bathe. That's what I was for. Shh. Now tell mommy seh I tek off di back of dem. Mommy. Mommy. Yes, Ali? Mommy, can I tek off mi back of mi bicycle? So how yuh try fi so bright fi come inna mi yard? Pon mi veranda come tek up di bottle dem and di bicycle. Matter of fact, siddung right here so. Mi soon come. Yuh a idiot! How yuh fi come pon mi veranda inna mi yard come tek up mi bicycle and mi bottle dem? Come off a it. Come off! Weh mi bottle dem deh? Mi sell dem. Mi did want. Sell mi bottle dem? Mi did want. Yuh know mi a pile up a bottle dem fi go sell dem. Mi did want piece of money, so mi sell dem. Seh fi want piece of money and come to mi come ask mi fi money. Yuh call thief, nuh true? Thief from mi, nuh true? Yuh know seh if yuh hungry, yuh come over mi yard and get food. Mi put up a work over mi yard, mi pay yuh. And a mi a really a thief from, Troy. Mi a really a thief from. Nuh true? Di amount of things mi do fi yuh inna life, youth. Di amount of things. And yuh a come thief from mi. Don't come back over mi yard again. Mi nuh waan see yuh back over deh again. Yuh see mi ever see yuh back over mi yard, bwoy, a bruk mi a bruk yuh foot dem, a bruk yuh hand dem. Come on, ride mi bicycle. So, yuh can't give mi back di bicycle? Give back di bicycle, I might as well tek yuh and bruk yuh neck. Hungry. She got her son at home, hungry. She's a single mama, she's a bread. Copy done. WA business video. Yes, mi son, wah gwaan? Daddy, weh yuh a do, Daddy? Mi deh, yuh know. Just tek a shower a while ago, yuh know. Oh, a something mi call yuh fi ask yuh, 'cause somebody seh something to mi today, and it a puzzle mi. Ah, what is it? Weh yuh mean by back road? 'Cause one a mi friend a cuss mi off today and a seh mi mother work a back road and mi ray, ray, ray. Weh yuh mean by back road? Yuh nuh waan know? Yuh really waan know what di meaning of back road? Back road a weh yuh daddy used to, back road is where yuh daddy used to go buy front back then, before mi know yuh mother. So if yuh mother really gone a back road, it really bad. A dat yuh mean? Yeah! Dem sell front round there. It cheap too. Never know seh Never know seh a dat yuh mean. Yeah man, it cheap, man. Yuh can get a 1,000 or yuh 2,000. Probably it gone sky high, yuh know. But weh yuh mother do a back road? Yuh know mi, so dat di work dem man really a do. Yo, it terrible, mi son. It terrible. Terrible. Mi can't help yuh then. Mi can't help yuh. Because dat di good road, Daddy. No, I can't. Hey, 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 hey. No, back up yuh words. A cyaan because a mi. Mi never see no man a gone a back road. Mi done wid back road long time. From mi meet yuh mother, mi done wid back road. Mi nuh expect she fi go a back road. Yeah, but because yuh nah do yuh part, so she haffi put out 100% effort hard fi mek sure something good. Okay, so a yuh father, yuh did really waan fi go a back road? Mi a man, mi cyaan go a back road. Seh she waan gwaan round deh, she gwaan. No, mi never seh yuh fi go, Daddy. Oh. Alright, yeah. A dat yuh mean later, yuh hear? Mi feel like mi a go go round a back road. Yeah, give mi my money, please. Mi broke, yuh know, mi son, mi broke. Towel nuh have wallet. Towel nuh have pocket, a matter of fact, mi a talk bout wallet. Mi broke, yuh know. Later, later. It's service. Mi cyaan hear, yuh a break up. Weh yuh seh? Yeah, yuh a break up. Mi cyaan hear yuh. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Alright. Backside. Puppy, I haffi go back round a back road. As yuh can see, mi need fi pay di rent and mi have di fridge fi finish pay for. Alright, so nuh bother eat off all a di food, just lef something fi mi. Yuh hear? Mommy, one thing though, mi nuh like how yuh a go back pon di road and yuh nuh recover yet. Di doctor seh yuh must tek 6 week rest, yuh know, because one a yuh ribs dem fracture. Yuh recover yet? It's not a matter of recover, yuh know. Mi haffi do weh mi haffi do. Mi haffi pay di bills. Mi know seh mi suppose to rest and all a dat, but mi haffi gwaan. Yuh know seh, to be honest, Mommy, mi nuh really like dis back road business weh yuh seh yuh a go do. Because other day, one a mi friend dem a tell mi wah gwaan a back road, how dem sell body and so. Yuh see when mi hear, eye water drop outta mi eye. Cause mi really siddung and mi a medzi and seh, a really dis mi mother a do a back road fi real? Well, if a dat yuh a do, Mommy, mi a go just stop eat food then, because a mi a problem, because a mi eat a lot a food. Jesus, puppy. Mi sorry yuh get dat opinion deh. And mi sorry dat person deh tell yuh dat. But honestly, a nuh dat mi do a back road. Mi tell yuh fi a very long time seh actually thief mi thief a back road. Like, whenever di man dem lef dem clothes, mi just sneak in pon mi belly and tek up dem wallet outta dem pants. A dat mi haffi do fi mek wi eat and pay di bills. Eventually, mi and di girls just split di money. That's all mi do. But yuh nuh haffi really worry bout dat, because di man dem nuh treat dem good anyways, so mi nuh really feel no way taking di money from dem. Alright? Just do weh mi tell yuh fi do. As a matter of fact, I think this conversation is too big for you. Alright? Just do weh mi tell yuh fi do. Lock up di house and mi a go a back road and come back. Mi a come. Mommy, yuh know mi love yuh, right? And everything weh yuh a go out a road and do, yuh a do it fi mi, fi mek mi happy. And one a dem day yah, mi a go buss as a artist and mek yuh fly pon plane. Yuh see mi, things go work. Okay. Just tek care. Just, as a matter of fact, just go and write two song until mi come. Alright, man. Be safe pon di road. Yeah. Everything a go be alright. Alright. Cast the first stone, 'cause she's not alone, yeah. She got her son at home, hungry. She got her son at home, hungry. People change like di weather. A some bwoy weh mi call my bredda. Hey, dem only come around when man have di cheddar. People change like di weather. A some bwoy weh mi call my bredda. Hey, dem only come around when man have di cheddar. So mi distance myself from dem. See, dem nuh real, dem only a pretend. And a come around like mi and dem a friend. See, seh di bwoy dem want mi fi dead. Two-face dem, mi nuh rate none a dem. Walk mi a walk and dem want mi fi dead. Seh man, if money buy di Benz. Okay. Mi a tell yuh. But tonight was a good night. Mek some money, yuh know, fi mi and yuh. See it deh? Now yuh buy ice cream tomorrow. Tomorrow a Sunday. Thank you, mommy. Yes, man. I really appreciate it. You're welcome. And nuh bother spend all a it, yuh know. Yuh fi learn fi save something fi a rainy day. But mommy, yuh a tell mi seh di road rough though. When yuh seh rough, wah yuh mean by dat? Wah happen tonight? Mi nuh know if yuh woulda understand even if mi tell yuh. Explain it, man. Alright. There's a lot a things mi haffi do fi get dis money yah. As mi tell yuh, seh a pocket mi haffi go inna. So when di man dem a sleep, mi just crawl in pon mi belly. Like di girls dem weh dem inna dem room wid, lef di door open. And mi just crawl in pon mi belly and go inna dem pocket. Even some client, mi a tell yuh, to how dem fat, when mi under di bed a hide from dem, di bed just a weigh down pon mi so. Yuh understand? So it's a lot a thing mi haffi go through just fi get dis money. Yuh have some client, although mi nuh tek all a dem money still, yuh know, 'cause yuh have some client weh, to how dem rich, if mi tek couple dollar, dem nah realize. Understand? So, a so comes mi come by dis money tonight. Bwoy, mommy, yuh go through a whole heap a task mek mi survive, yuh know. That's why mi a seh, mi haffi mek yuh proud. Yuh see, mi haffi do mi best and mek yuh proud. Mi a buss inna music one day, man, as mi tell yuh before. Mi a buss. Mi know seh yuh a go buss, yuh know, 'cause mi see how hard yuh a work and yuh very determined. But mek mi hear one a yuh song dem nuh. Alright, dis one a motivation one. Yuh see mi? So, here we go now. People change like di weather. All some bwoy weh mi call my bredda. Yeah, dem only come around when man have di cheddar. People change like di weather. All some bwoy weh mi call my bredda. Yeah, dem only come around when man have di cheddar, so mi distance myself from dem. Mi see it, dem nuh real, dem only a pretend. And a come around like mi and dem a friend. So mek yuh hear rest, man. Mi a finish up it still. Mi love how dat sound. But a one thing mi want yuh do. Mi want yuh keep di lyrics dem just like dat, clean and positive, so everybody can listen to yuh. Nuh bother follow dem other artist deh. Understand, weh sing bout guns and scamming and so on. Nuh bother do dat. Alright, mi son? Okay, mommy. Anything for yuh. Yes, man. Mi go get some rest. I'm really tired. Alright, do dat. Alright. She's a single mama, she's a breadwinner. And she can't go home tonight without her son dinner. She don't matter if she don't eat, but as long as her son is hungry, she just can't sleep. The fun thief. Wake up, look how long daylight. Wake up, wake up, wake up. Come brush yuh teeth. Come. Yuh know, so mi do it. Get up now. Come brush yuh teeth. So anyway, weh yuh jacket deh? Di soldier one. Morning. Morning. Come on, come on, mi haffi go pon di road. Yuh a move too slouchy. Listen, brush yuh teeth. Start brush yuh teeth. Yeah, yuh carry mi pon di road, yuh know? No, mi a go pon di road. Weh yuh mean carry yuh? Yuh know if mi a carry yuh pon di road wid mi? Start brush yuh teeth. Alright. Mi a go run go pon di road. So, tek care a di house, lock up and nuh let in nobody. Yes, sir. Yuh hear, nothing nuh deh fi cook, so mi go try and get something. Alright, man, be safe. Yes, man. Oh, wait. A weh yuh a do yah? Weh yuh a do yah? Weh yuh a do yah? A last night mi come in, man, but so mi nuh waan wake yuh up. A mi son mi come visit. Listen, listen, listen. Come, come, gwaan. Mi nuh tell yuh seh fi nuh come a mi place. Yuh a pay rent yah? Mi nuh pay rent, but mi have rights to see mi son. When yuh waan fi see yuh son, yuh call mi and mi mek him meet yuh out a road. Yuh nuh business fi come a mi place. Yuh understand? Just gwaan. Mi waan see mi son. Yuh know a son yuh waan see, Bola. So yuh can go bout yuh business. Yeah, man. Puppy! Come, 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 come. Yuh worthless people deh yah waan see yuh. Watch him. Yuh never know, every worthless way get mi. I regret every bit of it. Come, come, hurry up and talk to. That's what mi talk about. Come here. Talk to him out yah so. Or if yuh waan carry him in deh so, but watch him like a hawk. Yuh know mi love drink rum. Yuh know, I think go pick up mi sitten dem and go sell it, go buy nuh rum. Alright, man, mi do dat. Mi warn yuh, yuh know. As a matter of fact, if yuh thief nothing, yuh responsible. Yuh responsible. So mek sure yuh watch yuh dirty people. Anyways, mi gone. Alright. It's that one, I know that. I even come get a check, man. But a last time mi deh yah, mi drop asleep out yah. Stay good though. Mi good, man. Your father, man. Come. We can't talk about that, man. Listen, I need a cup of water. Seh, yuh gonna mek mi turn up out of time dead thirsty. Come. Give the father a glass of water. Come here, I'm gonna show you. Where the water? Daddy, dat no, Daddy, no. We are using I see you. It's a long time, so. Daddy, yuh gwaan like yuh full of style, yuh know. Come. So everything good? Yeah, man, everything good, man. Alright. Yes. Listen, listen, mi daddy nuh drink pipe. Oh. Eh? No, mi nuh drink it. Oh. No, no, dem deh a weh mi eat when mi hungry. When food nuh cook yet. A foolish dem deh, man. Daddy, nothing in it, nothing in it. No, mi just a check. See water? No, mi can't no coke, yuh know. Come, yuh know, what about it? Hmm? Bwoy. Yeah, man. So, your mother a try fi avoid mi from come up here, yuh know. But yuh nuh know seh him can't come between mi son. Daddy, yuh know seh mi waan one shirt though, mi birthday a come up very soon. And mi waan one Psycho Bunny shirt. And mi waan one Air Force. Simple thing dat, man. Simple thing. All yuh haffi do a work di money and buy, yuh know. Really, Daddy? A yuh mi a expect fi buy, mi a mi father, yuh know. Alright. Alright. Alright, hear wah mi a seh now, mi son. Go fi yuh shorts. Mi see size right. Mi buy yuh nuff. Alright. Yuh father can't, yuh know. Yeah, man. Medium. But yuh coulda just seh it, yuh nuh haffi go it, man. Yuh nuh haffi go fi it, man. So yuh seh mi a get it? Yeah, yeah, man. How much it? No, yuh seh yuh have some clothes deh yuh gi mi. I didn't say that. Mi seh go fi it, let mi see di size so mi can get yuh some. Daddy, yuh know seh mi nuh like yuh style though. If I did fi buy one bottle a rum, yuh woulda go buy it. When it come to mi, yuh can't gi mi a money fi buy clothes or nothing at all, mi ask yuh for. Yuh see, mi buying a bottle a rum, yuh mother cause that. Yuh see when yuh mother hurt my feelings, and mi tek a sip a di rum, mi can't come off a it. It sweet. Come like mi deh inna one different level. But yuh a spend all a yuh money pon liquor and yuh son deh yah want it. That's yuh even can't gi mi a money fi go record one song. Yuh nuh believe inna mi career or nothing? Mi believe inna yuh career, but sometimes yuh haffi work. Yuh haffi work. That's why mi did wish yuh a daughter, 'cause when if yuh get a daughter, yuh daughter get a rich man. It go hard fi yuh son get a rich woman. It rough. Time rough. Daddy, yuh a talk a nonsense. Yuh just need fi play yuh part. A mommy alone a do everything, yuh know. Dat she tell yuh. Even a lunch money yuh cyaan gi mi. Mi cyaan afford it, yuh know. Mi cyaan afford it. Mi nuh have it. Mi nuh have it. Mi nuh have it. Yuh see, from yuh mother tek up man, mi heart break because she, mi couldn't find one likkle $2 one day. She go tek up man fi mi. Mi heart break. Jim Crow, man, mi cyaan come offa it. Yuh nuh understand weh mi a go through wid yuh mother, yuh know. Yuh stingy wid money, a dat mommy seh. Yuh nuh like gi money. Alright. Yuh see wah? Buy one popsicle. Wah dat can do? Yuh know how much pickney inna Jamaica dat waan get $1? And mi a gi yuh $50. $50 cyaan do nothing. Mi son, yuh can buy bag juice. Just buy yuh school, man. Yuh seh mi never gi yuh money, at least mi. Mi nuh want it. Later, Daddy. Mi nuh want it. Keep yuh money. One cocoa full basket, yeah? Alright, later. Lef it up, lef it up, lef it up, lef it up. Alright. A fi mi cup it now. Bwoy, if a never rain fi mi yah. Wah gwaan? Mi guess yuh nuh lef yuh room yet. No man, a room nuh waan lef mi, star. Yuh did have a good woman, yuh know. But no, worry, no, man. Soon come offa dat, man. Anyway, yuh good though? Yeah, so weh yuh a do yah? No, mi sister, mi come check, man. Yuh a deal wid. Mi nephew deh deh? Yeah, man, him deh deh, man. Mi sister deh deh? No, she gone. Mi nuh know weh she gone, man. She gone. Alright. So everything, no money fi mi, cyaan gi mi a money, man. Yo, mi see yuh when mi back. When mi back, mi see yuh when mi back, yeah? Alright. Just go down deh and tell dem seh mi gi yuh liquor. Yeah? How much rum yuh can drink? Just drink till yuh cyaan drink no more. Tell dem seh mi pay. Alright, man. Alright. Alright. Daddy, mi nuh think yuh gone already, man. Bun it up. Wah gwaan, nephew? And here is uncle. Nuh mek a pass through. Weh yuh mother deh? No, she gone pon di road, she come back though. Oh. Wah gwaan wid she still? Seem like a long time mi hear some rumor, but wah gwaan wid har? She good? Bwoy, we deh yah just a try tek yuh rough life easy. Yuh know? But basically dat a gwaan. It kinda hard still, but she a go and put her best foot forward fi mek mi and har survive. Mi tell har seh di rent she rent, she choose is a high rent. Yuh see mi, mi choose one rent up and mi can manage. Di place yah expensive. So if him go baffle, even when him get di work, mi seh, "Mama, rent one likkle cheap place and di money weh yuh a work at di big place, yuh save yah and get a place fi yuhself." Yuh understand? If yuh live above certain things, yuh gonna turn pauper. Yuh haffi get yuh own. So she coulda buy a land fi herself and she have her own place. Yuh understand mi a seh? If she just listen mi seh. A true, man, cause she haffi send mi a school and one bag a something, yuh know, so. Plus light bill and all a dem something. So if she, so she buy one land fi herself, yuh know. She coulda build one likkle house pon it and rent somebody it. Somebody haffi pay her rent a month and time. But she pick up fi yuh father. A trash a bwoy dat, yuh know, back in di... Him just lef it, yuh know. Yeah, mi see him down di road, mi see him down di staircase, man. Dat man deh broke har down. But anyway. Him like him waan come yah, come broke him down side yah too. Mi just a pass through still, and she waan definitely talk to. Come get a vision, and mi waan talk to har. Oh. Cause some people tell mi some things weh she a do, and mi waan gi har come. But tell har seh mi page har back one a dem days still. Yuh can check back later inna di night or tomorrow. Mi see wah gwaan, cause mi have a whole heap a things a do, but mi a page har though. Yeah? Yeah, look, cousin dem fi mi, yuh know. Yeah, man. Alright. Na, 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 na. Yeah, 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 yeah. Yo, David and a Hitman. This world that we're living in, it's not so forgiving. Don't cut her out. Don't cause your eyes a hurt. Let he who have no sin cast the first stone. 'Cause she's not alone, yeah. She got her son at home, hungry. She got her son at home, hungry. She's a single mama, she's a breadwinner. And she can't go home tonight without her son dinner. She don't matter if she don't eat, but as long as her son is hungry, she just can't sleep. So from thieving to preaching, from stealing to preaching, it's just a life that we're living, and life keep on teaching. You can move from stealing to preaching. When you look around, there's a lot of thieves. Yeah. Mi a watch yuh, yuh know, from inna store, mi a watch yuh. Sorry. Watch yuh now, watch yuh now. Mi is a undercover cop. Mi a watch yuh in deh how long. Every weekend a dis yuh do, yuh know. And mi always a watch yuh. Mi eye dem always deh pon yuh. But listen mi, di boss nah watch yuh. Mi can lock yuh up if mi waan lock yuh up. Please, sir, please, please, sir. Mi never, mi son need fi eat, that's why. But there's a reason why yuh must a do dis. Yes, sir. Mi son very hungry. But listen mi. Yes, sir. Cut off a dis right now. Yes, sir. Mi nah go do it again. Yuh understand? Because too much a one ting nuh good. Yes, sir. Yuh see mi? Yes, sir. So, I can go on. Mi can help yuh out smartly, yuh know, if yuh waan mi help yuh out, 'cause yuh a nice brown girl, yuh know. Yeah, yuh a nice brown girl. Mi nuh expect yuh fi a do. It's, nuh expect yuh fi a do dem a sitn still, but nuh continue. Tek out di butter, man. Tek out di butter. Nobody nah see yuh. Hey, usual spot dis, yuh know. Yuh give mi yuh number. No, sir, mi phone nuh so good. Mi see yuh. Mi see yuh again. Yes, sir. Alright. Thank you, sir. Remember, don't come back. Next time yuh come back, yuh get locked up. Yes, sir. And there is a lot of thief, but you just can't see it. Some stealing your time, some stealing your dime, some stealing your. Puppy. Yes, ma'am. Come here, come here, come here. Hope yuh taking yuh book a school, 'cause dem nuh like yuh, mi nuh waan yuh colleague dem. Yuh know seh one undercover police ketch mi today though. So wah yuh seh, mommy? Di man lef mi off wid a very stern warning. Yuh know what? Put dem inna di cupboard. Mi have ramen in deh. Just do one and make some. Mi have one idea. Why yuh nuh go look one steady job then? It seems that every time yuh a do dis, yuh a get yuhself inna problem. Yuh forget seh dem fire mi from mi work? Yeah, but can look one another one also. Mi nah go get no, mi nah go get no good recommendation. Mi haffi go start from scratch. Mi nuh like how every time yuh a do dis, yuh a get hurt. Mi nuh waan lose yuh, mi nuh waan nothing happen to yuh. Suppose yuh did get locked up, yuh know. God is able. God see desire in mi heart. God know mi intention. Yuh didn't drink no tea dis morning before yuh go or nothing? No, mi not even have sugar. But sugar inna di bag deh. Just mek yuh ramen and gi mi some. Alright, yuh buy dat too? Buy. Just waan go, it's alright. Mi have it covered. Daddy come here and didn't even give wi no money dis morning. Waan look pon mi and give mi $50. And yuh waste yuh time, Papa. Yuh really entertaining. Hurry up, man. Mek mi tired. hot, yuh know, so tek time. Full up it so, put it right deh so, mi cyaan manage it. Thank you. So, weh fi yuh deh, weh fi yuh? No, I clean, mi do clean up, yuh know, 'cause some a plate dirty, so. Alright. Come siddung and drink beside mi first before yuh clean up. So, wah yuh do all day today? Spread up di bed and all a dem. Why yuh full up it though? Yes, it is good. Yuh have so many talents. Yuh can sing, yuh can cook. So mi know mi raise yuh good, yuh know. Don't move, don't talk. Mention seh yuh haffi go pay rent. So, I go tek up yuh money and go pay rent after yuh done eat. Alright, so yuh know seh di rent due though. Today due? So yuh have money fi pay now? Yes, man. Memba mi did get a likkle ting from di last mission when mi go find before dis one. Oh, boy. Alright. Oi. Puppy. Yes, mommy. Weh di rent money deh? Mi nuh know nothing bout no rent money, mommy. Weh di money deh? Mi nuh know nothing bout no money, mommy. Weh yuh mean yuh nuh know? A yah so mi lef di money and mi and yuh alone in yah. No, mi think bout a really thief from yuh. After mi see everything weh yuh a go through. Oh, no, sir. Unless mi nah look good. Can mi trust yuh? Mommy, mi seh Daddy did deh yah today. Yes, he did come yah. So when him come yah, what exactly happen? Mi watch him, mi watch him as he did so, mommy. So weh him go? Which part inna di house him go? Oh, one a di time him did send mi go inna room fi mi shorts, 'cause mi did tell him seh mi want one shorts. And dat time mi did lef him right yah so. But otherwise, mi did a watch him. Mi tell yuh seh fi watch him, yuh nuh fi let him out a yuh sight. Yuh know seh him go wid da money deh? Alright, nuh seh nothing, mi a come. Woo! Old Popeye. Weh mi money deh? Eh? Weh mi money deh? Which money? Di one weh yuh tek up from under di ting inna mi house. Weh mi money deh? No, mi nuh understand weh yuh a seh. Weh mi money deh? Mi money deh. A dat's all lef out a mi money? No, I haffi buy a special later, man. Mi haffi buy a special. Give mi mi money. Give mi mi money. Listen, I'm come out a di road yah. Imagine seh a di one money mi haffi pay di rent fi put a roof over mi and fi yuh pickney head. And yuh have it. Look yah, man. Weh yuh do wid di money? Mi know seh a yuh tek it. Money? How much money mi tek? How much money mi tek? Mi nuh tek it. Yuh feel seh mi need fi tell yuh? Hmm? A yuh tek di 40 grand. 40 grand? And a dis yuh have lef out deh. $800. Weh yuh do wid di money? 40 grand? Weh yuh do wid di money, a dat mi seh? Check, check. Mi nuh tek di money. Mi nuh, no, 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 mi nuh tek di money. Yuh know wah? iPhone. Mi a go sell dis. Gwaan. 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 Yuh lucky seh mi nah kick yuh dung out yah, yuh know. Go bout yuh business. Go. Gwaan. Gweh. Gweh. Mi love yuh. Love who? Mi love yuh. But yuh move. Di phone haffi contact mi friend dem. Gweh. Thief. leave, but you just can't see it. Some stealing your time, some stealing your dime, some stealing your. They steal your vote, some steal your goat, some even steal your life, wanna cut your throat. But she's not the type of thief, no, no, no. She mean no harm. She's just trying to pay the bill for the house that she live in and the things dem that keep her warm. She's a single mom with a hungry child. Yo, wah gwaan, Virus? Yuh know seh it's a likkle pree mi call yah fi show yuh though. Yuh know seh a work mi deh other day and mi see yuh sister come deh. But she nuh know seh mi know her, yuh know. Mi a watch her still, but she deh in deh. She come in and she a tek up nuff things and a go out and a come in back. She a shoplifting. Yuh know what I mean? But true, mi nah tell no lie, mi a tell yuh. Mi stand up in deh and mi a watch her. She go out several times and she tek up bun, she tek up chips, she tek up Supligen, all a dem thing deh she a walk in and tek up. But mi go out deh and mi confront her, but she nuh know seh mi know her, yuh know. And mi coulda lock her up. But true yuh a mi brother-in-law, mi just seh, yo, mi low dat. And mi coulda even get a big promotion. Cause di more people yuh carry in, yuh get a level up. And now she nuh know seh mi know her. But a simple thing dat still, but talk to her, yeah, yuh know what I mean? Talk to her. Yeah, man. Because this, yuh know, if a did somebody else, yuh know, she deh inna lock up right now, yuh know. If a did somebody else, she deh inna lock up right now. But a just true mi know yuh. And yuh a mi brother-in-law, yuh two a we good. So, mi nuh inna bad vibes fi go lock her up. Alright. Yeah. Hello. Yes, sir. I'm just calling to let you know that I will be a bit late with the rent this month. Just give me a little bit more time, man. Give me by next week, Wednesday. There's just a little glitch done by the bank with my account. But I will have it sorted out in no time. Yuh nuh haffi worry bout dat, man. Yuh know mi always a come through wid di payments. Alright. Thank you so much, sir. Alright. Jesus have mercy. Puppy, come here. Yuh see, from when yuh father come up here, come tek yuh money, mi just haffi call di landlord a tell lie bout glitch a bank. Mi nuh even have money a bank. Mommy, mi really sorry. Mi think a mi fi be blame. Because yuh did tell mi already seh mi fi watch him. And mi mek him trick mi and send mi go fi clothes and see it deh, and now him nuh buy mi nothing. Think a mi shoulda be blame, but mi very sorry about dat, Mommy. Nuh seh nothing, man. It's alright. Mi go figure it out. Mi nuh know how, 'cause 40 grand a nuh likkle bit a money. Yeah, mi have a plan. Mi go pon di road, yuh hear? Just hold on. Mi try figure this out. Mi nuh even know nobody fi borrow nothing from. Mi a go pon di road. Mi a go. Alright then. Yeah, man. Na, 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 na. Yeah, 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 yeah. Seh, oh, him tell yuh seh nuff money out deh fi mek, yuh know. Guess who mi see weh deh yah? Nuh try, man. Try from back inna di day, dirty foot try. Troy a drive Benz now, yuh know. A one big fat Benz mi see him inna. Troy a pastor now. Big, big pastor, have him own church and sitten and have Benz. Di man a mek money outta di ting. So, as mi a seh, money did deh fi mek, man. Really and truly, a nuh just badness alone a gi yuh money, yuh know. A weh him get money fi buy Benz? A weh him a do, him win di lotto? Which lotto, girl? I wonder if mi fi go try it too. Yuh think? Burn it down. Wah gwaan? Ah, wah gwaan, Cyrus? Look fi mi better one. I haffi come link di I dem, 'cause mi a watch yuh channel. And mi a seh, yuh want to gi mi permission fi carry go tell other people bout it, because people fi a see it, yuh know what I mean? 'Cause when I deh a yard, I just a watch it, so mi wish unu have more video. But mi know seh she just start, so mi know seh, oh, every week unu a put it every day, every other day. Every week we a put up at least two video, man. Yeah, dat a good vibration, man. Some a di time yuh tired a see ugly people, yuh want some nice, sexy girl and ting a gwaan wid demself, yuh know what I mean? So it's a good vibration still. Oh, yuh know seh, with some girl down seh a watch it too, so mi know seh it a spread. Don't worry, man. A time, man, a time. Yeah, man, a just time fi ting fi yuh, Ras. Yeah, so how often unu go post movie pon it? Ah, movies? Yeah, with your help, maybe we can post movies at least once a month. Let's see. Alright, but videos now, fi di video dem? Yeah, videos, we a go have at least three or five video a week. A week time? That is the aim. That is the aim. A week time. Alright, so that means a one good vibration then, so. San Antonio experience, yuh know? Every day, every other day. But mi soon a laugh when I forward. Mi come close, I won't get a bus head. Yeah, man. Yes, of course. You want to come closer, yuh know, so you sound like, of course. So, yes. Yeah, man, it's a good vibration, man. So, nuh talk bout this, 'cause mi wanna laugh. Mi wanna laugh too, yuh know. Oh, is that reason? No, Troy story a tell mi bout. Yuh remember Troy? Which Troy? Yuh remember Dirty Foot Troy from... Yuh know much buckle him thief fi mi. A long time mi nuh see him inna party in deh. Why? Him did thief, but right now, Troy a pastor. Troy a drive big Benz and dem something deh. Dat Toria tell mi seh she see him. Man have him own church, Fire Ras. Own building, brick and mortar. People a follow back a him like crazy. And a give him dem money too. And mi think seh a badness alone a pay. So dat means di church is pay then. A dat mi a seh. So yuh nah go turn a pastor too? A dat we just deh a talk bout. Mi a seh, why not try it? Wonder if dem accept Rasta as a pastor. I go think bout it. Yo, think bout it. Because if money really deh deh, yuh know. It's just somebody a call mi. What's up, like a station number, so. Hello, good morning. What? Man kinda busy last night, man. Sister, yuh know how my ting go. Yuh sound like yuh sad, so wah yuh seh now? Yuh get lock up. Who want now? Tell about di thiefing ting, yuh know. Anyway, which station a deh? Alright, up pon di road mi deh, so when mi go deh now, mi go hold a bail and check one JP and everything and organize up and come bail up. But mi haffi go have a talk, yuh know, 'cause mi nuh like how yuh a gwaan now. Forward mi page and tell yuh seh mi hear seh yuh a thief out a some market, yuh see that yuh catch mi thief, hey. Yo, mi a come a station come bail. Just gi mi some time though. Dat serve yuh good. Dat serve yuh good. Yuh sleep one night down deh. Dat serve yuh good. A throw a month a time down deh. Yuh haffi go learn di hard way, yuh know. But mi nah mek yuh sleep down since yuh call mi. Sister get lock up. Yeah, man, yeah, man. She do, yuh know, some people live above their mean. She did a mek big money. She boast and go in big old place and now lose di work and now she haffi a thief fi get by. And mi tell her fi cut it out, yuh know, 'cause she, yo, she not even know. And gyal have education, but di work, di true way how yuh can get fire, di recommendation, yuh get to a next work and a look with chickify. So, anyway, now I'd say mi bail her, but mi come back come page, yuh know. So, mi waan hear more bout di channel, and mi waan more something deh pon it. Yuh understand? Yeah, man. If mi can come in a tour something dem, it a good. Woulda love dat, yeah, man. We a do di right ting first. Yeah, man. We a do di right ting. All night station, mi go out and I tell di police dem seh, watch ya. Tory and Shan experience, go watch it now. Alright. Enjoy yourself. Love it. Alright. Big up. Burn it down, burn it down. Come check your fire. Yeah, man. This world that we're living in, it's not so forgiving. Don't cut her off. Mommy, come in, Mommy, door pull. Bwoy! Mi a nuh mummy. What? Mi see whole heap a missed call. But mi tell yuh seh, bwoy, last night mi jump, mi couldn't answer no call. All inna bush mi haffi sleep last night, but at least mi finally reach. Wah happen to yuh now? Daddy, sit down and talk to yuh. Why? That's it. Daddy, yuh know seh Mommy lef mi a yesterday, and she nuh come back in no time at all last night. That's why yuh see mi a call yuh whole night last night, because mi deh yah and mi a fret. Mi a wonder how Mommy nuh come in yet. Mi a think all type a something. Mi wake up this morning, mi still nuh see her. Mi a call her phone, mi nah get her. Jesus Christ. No, sir. A really dat a call her fi phone over, son. Yuh know much man yard yuh mother gone. A so him tan. A so yuh mother tan. When mi deh yah, that's the same thing she do. She leave go to man yard, and yuh really a call on mi phone so. So phone mi never jump last night, but I answer the phone and come up here. So a really dat yuh have fi seh? Yuh didn't even a seh mek wi try fi get fi see if wi can find her? Listen, mi son. No worry, the mother soon come home, and the mother, yeah, yo, let me tell the combo rum here, man. Yuh come talk bout yuh mother when yuh mother, yuh mother well alright. She a get weh she fi get. She a get him cane and him cucumber and him cho cho. Him good. No, yuh nuh fret. No. If yuh nuh hear bout rum, yuh nuh feel good, right? Listen mi, rum is spirit. And if I don't have spirit, I cannot walk go home. I have to have my spirit to walk back to mi. Sometimes, yuh don't understand, son. Call her phone again, man, or something. Mi a call her, mi nah get her. She good, man. A woman dem, yuh know. A woman dat, man. Mommy! How yuh did deh? So yuh let him in again? So, mi nuh family? Which family? Mi nuh family? Mi and yuh a family, and yuh and yuh son a family. So, as a matter of fact, Brother-in-law! Nuh raise yuh voice inna mi place. Yuh come in and yuh tek up mi rent money. Yuh know mi go through, yuh come in and tek up mi money? Thiefing bwoy. I regret di day when I set mi eye pon yuh. Bout deh wid fi breed fi yuh get pickney. As a matter of fact, weh di money deh? Listen, eh? Listen, I Yuh know seh a jail mi just a come from because a yuh? Jail fi wah? A jail mi just a come from. Jail wah? Try pick somebody and dem lock him up. So that's why mi nuh hear. Take something pocket. Nuh tell mi nothing. Yuh cause it. No, mi go deh too. Because yuh brother send mi go a bar fi go trust people. Mi nuh waan hear. Listen. Mi nuh waan hear. Yuh send mi go a bar go tek liquor. I nuh come pay fi it. And mi cyaan find people dem 50,000 put mi behind bar fi di night. Listen. Listen. Listen, man. Listen, man. Wah yuh waan do? Yuh waan see wi end up homeless? Yuh waan see wi pon road a sleep? No, no waan dat. So weh di rent money? Listen mi now, come out a man yah house. Alright, yeah. How much yuh seh mi tek fi yuh? 40 grand? A nuh wah mi seh, a wah yuh do. 40 grand yuh tek. Come out a man house. 50,000, I only find back di bartender. Yes, sister, 40 out a it. And give mi son. Come out deh. Yuh nuh serve no purpose inna mi place. Mi nuh want no money from yuh. Come out. Yuh really nuh want no money from yuh father? A while ago mi tell yuh seh mommy, mi nuh see mommy at all. She deh a man yard. Gwaan out a mi place. Tek him man out yuh man house, man. Gwaan out a mi place. Gwaan out a mi place. Because yuh nuh serve no purpose. Father. Daddy, listen now. No. A Joe Burnham seh, go, mi go buy liquor, go buy liquor fi yuh, fi. Mi nuh know yuh like dat, daddy. Don't show yuh face back in di place. Right. And don't let him back in here. A true mi coulda get to yuh. No, mi nuh waan hear nothing, man. Dat di man deh, don't call him yuh father. Is a sperm donor. No. Come, move. Is a sperm donor. If I ever see yuh back here, is a junkin sperm donor. Him nuh mean no good. Listen, if mi haffi tell yuh again fi nuh let in da wutliss man yah in yah, I going beat out yuh backside. Go siddung. Siddung. Ah, yuh know, mi nuh have long time yah, yuh know. So gwaan yuh room, mi and mother go talk. Gwaan yuh room. Come like a mad day, people a come fi mad mi, yuh know. Imagine, look how hard mi a try. Ah, yuh mean seh now, sister. Put fun and joke aside, mi a need fi reason. Because wah day one bredrin, mi undercover police, know him fi a long time. Seh him see yuh a shoplift inna him shop and him inna one store, and him love yuh mek yuh gwaan and tell yuh seh, "Yo, don't do it again." So now, it's not good when I hear seh yuh get lock up and haffi thiefing again. Come fi link inna yuhself fi a time nobody see dem a deh yah. But anyway, wah mi a seh to yuh now? There is money in doing good. Yuh understand what I mean by that? Mi nuh understand, explain. Alright. Mi see man, a gunman. Dem turn pastor. A drive car now, nah run from police or nothing. And mi see pastor inna church and seh dem want one jet. And before him done preach, him get a jet. Yuh know what I mean? Yuh coulda read and write, yuh grew up inna church. All yuh need right now is a Bible. Start with one likkle beanie Bible. Dat a Bible, it can set yuh pon di right path. Yuh nuh see a Lady Saw used to sing Skin Out. Gone inna church and now she turn Marion Hall and she run her own church business. So, instead of do so much thiefing, do something good. Try save some soul and get some money inna di process. Memba seh, yuh know, a work yuh a go work fi di Lord, yuh know. And when yuh work fi di Lord, yuh do get pay. Yuh know what I mean? So look into what mi a seh to yuh. Jailhouse nuh nice. And every time we did fi come bail yuh. Yuh son deh, yuh waan live fi see yuh son. So when people yuh pick from dem, dem woulda kill yuh. Yuh know what I mean? Mi nuh want Christmas come and yuh gone up inna country a thief goat, yuh know. Because when yuh want money, yuh a thief, but yuh nuh want money, yuh pick pocket. So yuh know what I mean? So, mi tell yuh, one thing mi a beg yuh seh, look at what mi seh a while ago. Money deh inna doing good, just like how money deh inna doing bad. Bad people a mek money, so good people a mek money too. Go. Di ultimate a good, dem seh, is di church. So step to di church and turn a pastor. Yuh used to love dat when yuh small. Mi nuh know why yuh left dat out. Yuh used to deh a church every Sunday. A sing pon choir. So it easy fi transfer into turning a pastor. Mi see female pastor. Mi see Pastor Eastwood wife a run church a Negril right now. So mi a look into it and seh, so if she can do it, yuh can do it too. Right? Marion Hall a run church, yuh can do it too. Jamaica nuh have much female pastor. Yuh can be one a dem. Just start from small, man. Yuh don't need nothing fi start. Just start from even your living room, yuh can start from. 'Cause di ting gone virtual now. Dem nuh invite people fi come. Then if yuh big, two twos have a big church yuhself. Di thiefing need fi stop. Yuh know? So yuh need fi lef from di thiefing. Mi nah go seh teaching, but yuh never get di education so much fi really do di teaching, so yuh go do di preaching. Yuh nuh need nothing more than fi do preaching. Yuh have di Bible, yuh can read. Yuh can read, right? Yeah. Yeah, man, yuh can read, yuh read di Bible and just, I've said something yuh use and preach. Right? Yeah, man. So dat yuh go do. Think bout dat. Just want yuh tek it serious and just do something positive. Yuh son a depend pon yuh. And yuh depend pon, I nuh want come down a down so again fi come bail yuh again, yuh hear mi? Or mi nuh want him kill yuh. Yuh understand? So hear what? I go up and go deal with some stuff. Not much, 'cause di pay fi bail was a lot, but buy some food tonight, mek dat hold fi di week. Yeah, man. Thank you. Pray upon dat, I mean, mek dat multiply. Yeah, man, mi a go do dat. Alright? And then, before dat done, hope seh yuh turn a preacher. Yuh nuh need nothing fi start. Yeah, man. Come from yuh heart, just go out inna yuh town, put on yuh likkle offering box and preach. Yeah, man. No shame, no night. In di name of di Lord, yuh shall not be pon di roadside begging bread. Yuh a work fi it. Alright? Alright, take care. Alright, later. Yeah, mi never seh mi gone. I'm kinda tired, yuh hear? Yeah, puppy. Come. Put di money yah fi mi. Put di money inna yuh drawer fi mi. Yuh uncle just gi mi. Put it up good, yuh know. Wi haffi mek it serve wi. 'Cause mi cyaan, mi nah go back go thief or nothing. 'Cause dis yah experience yah weh mi get, it almost cost mi mi life and mi freedom. So wi haffi go try fi think bout one different way fi mek some money. Alright? Yes, sir. Just put up here and come. Put up here and come. Alright, mi do. You can move from stealing to preaching. When you look Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord, for another night. God, you have been so good. Mighty God, I pray for a special blessing here at Mandeville. Mighty God, you have saved me. God, you have made me whole. Lord, you have saved me from sin and shame and disgrace. But mighty God, I thank you, Jesus, for bringing me here. God, I thank you for taking me out of my sinful ways. I used to be a thief, Jesus, but now, mighty God, I'm a preacher. Mighty God, you have chosen me to be fishers of man in the mighty name of Jesus. Mighty God, I pray that you will release a special blessing here on Mandeville. Mighty God, I pray for all those people. Mighty God, I pray that you will convict them of their sins and you will make them whole in the mighty name of Jesus. Mighty God, I pray that you will send your blessings. Send your blessings on your people. Mighty God, I pray that you will cover them, Lord, under your blood. Help them, dear Father, to realize that their sin, mighty God, is nothing. But mighty God, you are able to do the impossible. Mighty God, you did it for me and you'll do it for others. Hallelujah. Thank you, Jesus. Cover us, Lord, under your blood, Jesus. Cover us, Jesus. Cover us, Jesus, under your blood. I recognize you. Come. Yeah, Pastor. I remember. Probably you don't remember, but I remember. I broke in your house some time ago. Yes, yes. But I am changed now. I'm a changed woman now. Pastor, that was you? Yes, man. Literally. Yes. And remember when you gave me the fractured rib and the broken arm? That's okay, man. The Lord healed me. I'm well now. I'm a pastor now. I'm preaching the word of God now. Amen, amen. Hallelujah, sister. Praise be to God. I am so, so delivered. Yes, sis, I would like to pray for you. I would like to pray for you in the mighty name of Jesus. Thank you, Pastor, because I was so worried about it. Yes, sister. Yes, sister. I just want to share a word with you. And the word says, do not be discouraged. Amen. Because the Lord God is in every situation. Praise be to God. When you think it not, the Lord is going to make a way somehow. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. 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 Hallelujah. In the name of Jesus. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Pastor. Thank you so very much. Do not be discouraged. God is going to come through for you. I can feel it, sister. I know that you have been asking God for something for a very long time. Amen. And He will grant you your heart desires. Just believe, sister. I believe, sister. Yes, man. Not a problem. Hallelujah. Hallelujah. Praise be to God. Praise be to God. People of Mandeville. Hallelujah. Hallelujah. Rise and shine. Hallelujah. Give God the glory. Yes, sister. Drop any offering, sister. You must learn to give God 1/10 of your offering. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen. Hallelujah. Brother over there, brother over there. Come on, man. The Lord is calling you. The Lord wants to tell you something today. He wants to call you. You are a young man. And the word said, young man, I call upon you today because you are strong. So, young man, I am delivering this message from the Lord God Himself. He's calling upon you. Don't wait until it's too late. Thank you, brother. I'd like to whisper a word of prayer for you too. The Bible said, young men, I call upon you because you're strong. So today, mighty Jesus, I place these two young men in front of you. God, I pray that whatsoever they lay their hands upon, mighty God, I pray that it will be fruitful in the mighty name of Jesus. Mighty God, I pray that they will go forth, mighty God, and be workers, mighty God, of the gospel. Mighty God, I pray that you cover them under your blood, Lord. Cover them, Jesus. Sanctify them, Lord. Sanctify them. Amen. God, we tell you thanks and we pray in agreement and we all say, amen. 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 Thank you, Jesus. Thank you. Go, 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 go. The Lord says go. Hallelujah. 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 From thieving to preaching, from stealing to preaching. It's just a life that we're living, and life keep on teaching. You can move from Hallelujah, hallelujah, brothers and sisters tonight. Hallelujah. Can we just stand and invite the presence of the Lord here? Hallelujah. Thank you, Lord, for this another night. God, I pray that whatsoever will be done, mighty God, it will be in the glory of your name. Mighty God, I pray that somebody will leave here with a blessing tonight. Mighty God, I pray that you'll cover us under your blood, mighty God. I pray for your deliverance. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In your son's precious name, we declare and we declare. We declare. Amen. Amen. Thank you, Jesus. You may be seated, brothers and sisters. You know, the word comes to us tonight from Psalm 28, verse 1. Read on. To you I will cry. O Lord, my rock, do not be silent to me. So true. Lest if you are silent to me, I will become like those who go down to the pit. Now, brothers and sisters, I just want to encourage you that no matter what you are going through, the Lord will be there. No matter what. Even when you feel like you're at the worst, when you feel like you are at the lowest point in your life, God is there. Endure, my sisters. Endure, my brother. God is with you to the end. If you would just stand with me another time, let us sing this prayer chorus. Come on now, come on now. Sister, give me a chorus. Into my heart, sister. All right. To my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus. Hallelujah. Come in to stay. Come in, I pray. Come into my heart, Lord Jesus. Come on now, let me see you. Just stretch your hands to heaven. Raise those hands to heaven. Come on now, raise. Come on, let's give God some praise. Give God some praise. Give God some praise. Hallelujah. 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 Brothers and sisters, now we are at the most important, we're at the most important part of the session tonight. I just want you to dig in your pockets. And I want you, sister, dig deep. Yeah, man, dig deep. I want you to get in your pockets. And I want you to give God 1/10, only 1/10 of what the Lord has blessed you with. Good night, everyone. Good night, come on, come on, brother. Good night, come on. Yes, come on, let's go. I dig deep this time. Deep. Oh, thank you, Jesus. Get those offerings. Always, I am away. Always, change, change, change. No, no. Always, I am away. Always contribute. For the Son of God shall Dig deep, my brother, dig deep. And the moon shall turn into blood. Always. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise be to God. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Hey! Oh, Lord, oh, Lord, oh, Lord. Come on, sister. Come on, sister. You are being set free in the mighty name of Jesus. You are being set free. No evil, no evil, no evil shall come near you. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Break every chain. Thank you, Jesus. Break every chain. Thank you, Lord. Come back, brother. Come back. Break every chain. Come back, brother. We have to thank God for this offering. Mighty God, as I lift this offering to you, God, you see our heart desires. God, you see and you know what this offering will be doing. And so, mighty God, we consecrate it. We lift it up to you tonight. And God, we want to say thank you for all the gifters here tonight. God, we want to tell you thanks for them. May we just stretch forth our hands tonight and ask God to just multiply this. Help us, dear Jesus, to use it to the benefit of your kingdom. Help us, dear Lord, to multiply so we can take care of the sick. Help us, dear Lord, to multiply, dear Jesus, so we can feed the hungry, dear God. Amen. Hallelujah. Amen, brother. Praise be to God. Amen. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Lord. So, mi have my change. Yes, man. Give us change now. Just $50, yeah? Bro, all right. But it's a big deal. Why? Right. It's as deep as we coulda go a while ago. All right, so we see that we have another guest here tonight. You may be seated, brothers and sisters. You may come in. This house is welcoming everyone. Everything good, man. Di blessing a God deh. We nah watch no face. But we at the right place, though. You're at the right place. You need to change your life. You have wronged me in the past, but there's nothing that God cannot do. All right? Yuh know seh, man, yuh come like a spirit. Don't worry, man. No, don't worry. Don't worry. I Praise be to God. Amen. I have forgiven you. Hallelujah. God will change your life. No, man, brothers and sisters, we cannot be judgmental. No, we come to see the spirit, not the flesh, my brother. You're welcome. Come on. Yes, give him a round of applause. You're welcome, brother. Come in, come in, my child. Yes, man. We welcome you. Yes, my brother. Let me welcome you. No, man, you're right place, brother. To service, yes, and, you know, church. Welcome, welcome, welcome. Any offering? Dig deep, man. Dig deep. Dig deep. Come on, dig deep. Little is much when God is in it. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, have a seat, brother. Have a seat. Have a seat. Yes, brother. Right there. Comfortable. Yes, brother. All right, so now we're at So the $30 that you put in there, is that what you want back? Sit down, my brother. Hallelujah. So now we're at the most important part of the night. Yes. I just want each person to just stand and tell us briefly what the Lord has done for you. Something very significant. Let's start from over here. Thank you, God, for everything you've done for me. Yes. I was recently a victim. Hallelujah. Hallelujah. Of burglary. Someone broke into my house. Hallelujah. I had to fight the person off, and I didn't think I was gonna make it, but you made it. I'm here. Hallelujah. God is good. God is good. Come on, brother. Come on, brother. Yes, brother. Tell us what the Lord has done in your life. Lord has stopped me from drink rum and stealing money. Stealing goods to make rum drinking. It's all right, my brother. Speak up. Yes. Oh. Amen. Mi need fi go a bathroom. Mi soon come. Okay. Come on, sister. I know you'll be back. Come on, brother. Tell us what the Lord has done for you. Yes. God is good. Hallelujah. All the time. And all the time. God is good. God is good. Amen. Amen. Oh, he woke me up this morning. Amen. He put food on my table. Amen. He put shoes on my feet, clothes on my back. Glory be to God. Hallelujah. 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 Thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Now, you know, I too have a testimony. Yes, sister. I can tell you, brothers and sisters, yes, that Pastor. I once was a thief. What? Yes. No, no, no. Yes, I was. I once was a thief. I used to pick pockets. I even ended up in jail. But the Lord has called me. Yeah, God is good. God is good. God is good. You know. And you beat me for the party, girl. Yes. Yes, and this is my son right here. I'm glad you don't want me to. Wow. Yes. This is my son, and I did everything that I had to do because of him. And I would start all over again. His father has to be very dark. Yes. No, Deacon son that, Mom. Yes, he is. That is really good. Yes, my brother. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Brothers and sisters, I just want to thank you for coming out tonight. You have been so faithful to coming out night after night after night. Yes. Now we have come to the end. They say all good things must come to an end. Amen. And I just want to encourage us tonight. Go. Lead the way. Be fishers of men. Set examples so that others can see the light and follow you. Amen. All right, brothers and sisters. Yes, man. Come again next week, Wednesday night. All right? Hallelujah. So that's your son? Yes, that's my son. Boy, he got the color of his father. Yes. Wow. God is really good. God is really good. God is really good. Yes, man. God is really good. God is really good. Such a brown lady have lovely, lovely. Lovely. All right. I'll see you next week. But my sister, you missed the testimony section. Yes. Okay. Yes, man. You went to the bathroom. Actually, the Lord has done so much for all of us. Yes, scratch it. We all have something to say. Yeah. I have to go back to the bathroom. No, God is really good. God is working. God is working on your tummy. God is really good. God is doing something right there. God a do something right there so. God is really good. Yes, man. Come share it with us. Come share it. Come share the good news, sister. Let me go for sister. Go get, yes. Yes. Go and help her out. God is really good. Sister. Oh, yes. Share the good news with us. Come on, man, don't be shy. Excuse me, it's all right. God is good. She's got some good news, yes, to tell us. Yes, sister. Share the good blessings. I can't talk now. Just please, just, we know. Just give us a hint. Just give us a hint. We are church people. We want to know. We don't judge. We're not, we're not here to judge. As you guys know, each time I come to this testimony, I always go to the bathroom after. Yeah. So it used to be constant, like, yeah. Some of us think you're hiding some, but God is really good. Yeah, God is good. God is really good. But now it's kind of, you know, it's a cut down. You know, so yeah, we are fine out now. God is really good. Yes, sister. Speak your mind. Just speak your mind, my sister. Please. No holding of peace. We're sharing tonight. Come on, child. Don't be shy. Come on, my sister. Come on now. Come on. We all here for you. We all here for you. Come on now. I can see what's happening here. Yes, you just There is a demon in this place. Okay. Yes, Lord. There is a demon in this place. Hallelujah. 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 Get me some water, sister. Some water, some water. There is a demon taking possess of this body. But mighty God, it shall not work. It shall not work. It shall not work. It shall not work. In the mighty name of Jesus. Mighty name. Come on. Mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Get out of her, Satan. I pray that you get out of her. You cannot have this one. You cannot have this one. Hallelujah. You cannot have this one. The Lord says she is You are being She is his. Duppy work and normal. You are being set free. You are being set free. She is free in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Free in the mighty name. Hallelujah. I'm just coming here. Hallelujah. Your father coming? The Lord will make you whole. Yes, my sister. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. She is set free in the mighty name of Jesus. Jesus. Stand, my sister. Hallelujah. Come on, stand. What a mighty God. Yes, man. Come again. Come again, brothers and sisters. From stealing to preaching. When you look around, there's a lot of thief. I love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. Thank you, Jesus. God, your mercies endures for all generations. God, we were blind, but now we are able to see. Wah gwaan, sister? Oh my God, look who is here, my brother, my brother, my brother. Thank you. I'm so glad to see you. Yeah, man. You've done a wonderful work in my life. Because of you, I am standing on this pot of ground today. So you better now, right? Yes, man, I am better. I am doing just as you say. I am preaching the word of God, and I'm able to make a little money from the collection without having to steal and putting myself in trouble. And mi nephew alright? Yes, man, he's doing good. Yes, man. Alright. Yuh go get a church. If it's ever can't, 'cause people tell mi seh yuh a do good. People tell mi seh yuh a do good. So mi know seh yuh go get a church. Jah go help yuh get a church. Yuh know what I mean? So if anything come through pon my end, mi call and mek yuh know. If it's no big open space, yuh kinda start this. 'Cause once yuh get di people dem fi come in and yuh start lead dem right way, yuh can do something. Yuh can get a big church. Yuh can turn just like Pastor Jinxing. Yes, man. Yuh understand? Yuh can be one of dem big pastors. I really admire Pastor Jinxing. Yeah, man. Yes, so, man. That's a good vibration. So yuh good though. Yes, man, I'm doing well. You know, I get so much joy from preaching the word of God to these people, because once I was just like them out in the world, but now I'm preaching the word of God, and it just gives me so much comfort knowing that I am doing what God wants me to do. And nobody nah lock yuh up, nobody nah run yuh down. Nobody. So, I'm so glad yuh do di right thing. Yes, man. All right, yes, so, man. Anyway, yuh know, mi never fi mi. Yes, up and down, man. I do some things said way. Yes, man. Di good must always overpower bad. For sure. Yeah, man. Always put di good up. Yes, man. All right? Yes, man. All right, man. Sister. Bless you. Yeah, man. Proud of you. No problem. All right. May God go with you, my brother. I won't be preaching to you, yeah, but I know the Lord is with you. Pray for mi though. Yeah, man, I'm praying for you. All right. Hallelujah, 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 hallelujah. God, I just want to tell you thanks tonight. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Lord is so good. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. And there is a lot of thief, but you just can't. Yuh know seh mi a come check still. Really? Yeah. So, yes, I know. Yuh know seh yuh up pon di road and yuh know seh yuh a do preaching, proud of yuh. So, I'm a bring off good news. There's one of mi bredrin, him nuh pastor and thing, but him a migrate overseas, go do preaching over there. So him have a big church. When dem plan fi lock down, mi reach out to him and show him di 100, seh, woulda like dat place fi go and use in di meantime. Yuh can use it until yuh can afford fi build yuh own. Yes, man, woulda really appreciate dat, yuh know, because I really inside here, mi a keep church, as well as sometime I go on di street and preach di word of God. So I really appreciate dat. Alright. So mi call him pon di phone. Sit down and call him pon di phone. Alright, hurry up, 'cause I can't close mi eyes. Yuh nuh haffi go pon di road, yuh need to talk to di man who check di place out. But church still a keep today. Alright. Yes, yeah, that was a long one, you know what I mean? So I hope you enjoy it, you know what I mean? And many more to come. We're working on two show now. We edit one time, we edit sister, my ex-girl from UK, part 2, and we edit my girlfriend mom, my girlfriend mother, part 2 too, so we have dem two movie deh. You know, but we have whole heap a movie different from that, 'cause we go to Mandeville. The movie we shoot in Mandeville, from stealing to preaching, from thiefing to preaching. You know, it tek weh it tek and go do weh it do. It goes to show that one side a mek money, the next side can mek money too. But, you know, who am I to judge? Let's approach life with love, you know what I mean? Tek weh it tek and go do weh it do. Burn it down to the ground at all times. You know what I mean? So, do remember, reach out to I and I. Still have the Airbnb renting. You know what I mean? I'm planning to upgrade it a little bit, so yuh soon, soon show pictures of that. You know what I mean? So as we go along, you see that lady here though, support her business. You want a dream house? It's here right now. Start a conversation with Miss Elliott. You know what I mean? Because she's a pleasant lady and she mean business. You know what I mean? So dream house deh deh right around the corner. But if you don't talk to her, you won't know. You know what I mean? So just do the right thing. Support each other. You know what I mean? One world. And all we go work and when we come together. Let's go.